Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Bonjour, azul. Bɣiɣ kan tagnit-akini ad tt-id-xedmeɣ spécialement i umeddakel-iw amecṭuḥ, Muḥend Ṭaher, gma amecṭuḥ diɣenni, akka i t-ḥesbeɣ. Muḥend Ṭaher Lɛarabi, yewweḍ leɛfu Ṛebbi ussan-akini n janvier, di yiwen l'accident domestique, deg uxxam-is, di taddart-is. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Bɣiɣ, en même temps, ula d kunwi, ad wen-ṭelbeɣ ad testṛeḥmem fell-as ɣef aṭas n leḥwayeǧ. Tamezwarut, d yiwen ilemẓi i ixeddmen ḥaca ayen lɛali. Yettazzal s nneyya, mačči s leḥsabat, yettɛawan imuḍan, yettazzal fell-asen, am wid asmi i yuḍen netta s yiman-is, umbeɛd iṣɛeb fell-as bac ad yeddeblasi. Donc, Muḥend Ṭaher d yiwen, nekkini ssneɣ-t asmi d-uɣaleɣ ɣer la région-nneɣ, lliɣ xeddmeɣ anda nniḍen, qqleɣ-d ar taddart Tizi Wezzu, ndévelopper lɛalaqat akka, nettemlil-d, mi d asmi nexdem dɣa yiwet l'association i taddart-nneɣ, tidukli, umi nsemma Tarwa n Sidi Musa, dɣa yeqdec akken ilaq, akken ilaq. Yella secrétaire général n l'association akini, netta yettdéplacer ɣef aṭas n tlufa. Donc, Muḥend Ṭaher d yiwen uqcic lɛali, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ur t-ntettu ara. Nniɣ-awen iqeddec ɣef, uqbel iqeddec ɣef taddart kan, kan bla ma tella tidukli, ma t-issendeh wabɛaḍ, neɣ ilaq ad d-ixdem kac ḥaǧa i taddart, ixdem-itt-id. Diɣenni, umbeɛd, l'association Tarwa n Sidi Musa, iqdec diɣenni aṭas n leḥwayeǧ i ixeddem, gar-asent netta i yettdistribuyin le bulletin-nni i d-nessufeɣ ɣef taddart, iwumi neqqar Taddart-iw, le premier bulletin d'information taddart di tmurt n Leqbayel. Ulac wi d-yellan uqbel-is, win awen-yinin yella-d uqbel-is, yeskaddeb. Nekkni, le premier bulletin d'information, d netta i t-id-distribuyin i Buzgan, yettawi aṭas imekwan i ɣur t-yettawi. Anda nettxebbir, nettak-d isallen, bien sûr, ɣef leqdic Tarwa n Sidi Musa, l'association, mais en même temps, nettak-d des conseils pour les jeunes, i lxedma, l'ANSEJ, aṭas n leḥwayeǧ i d-nettak di bulletin-nni. Aṭas umi yeɛǧeb, nettawi-d daɣen idles, nettawi-d la culture, ayen yeɛnan la culture, ama d isefra, ama d tiqsiḍin. Donc, d netta i t-yettawin, d netta, en quelque sorte, netta i d porte-parole officiel-nneɣ di tama n Buzgan. Atan diɣenni Muḥend Ṭaher d yiwen gar ilemẓiyen i iḥemmlen mliḥ la JSK. D yiwen, donc, un fan n la JSK, ur yesrat ara, ur yesrat ara, yettabaɛ les matchs-ines, xas ur yesɛi ara ttawil bac ad iruḥ daymen ar lestad, meɛna yettabaɛ-itt xas mebɛid, yettabaɛ-itt, ama le classement, ama les recrutements, kul ḥaǧa, kul ḥaǧa yella deg uqerruy-is, voilà, c'est un fan de la JSK. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, Muḥend Ṭaher ur t-tettuɣ ara nekk personnellement, ḥesbeɣ-t am gma amecṭuḥ. Iɣaḍ-iyi, iɣaḍ-iyi mliḥ. Akka d lmijal, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, yedda deg ubrid ur nxellu, yedda deg ubrid ideg ara neddu, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad t-ifk Ṛebbi ṣṣber akkit, u ad d-ifk ṣṣber, surtout diɣenni i imawlan-is, voilà, nusa-d ar Ṛebbi, ad nuɣal ar Ṛebbi, d tagi i d ssunna n ddunit.